Kas olete kunagi mõelnud, et teie praegune auto on liiga väike, mahutab liiga vähe ja peale kõige muu ei ole ka piisavalt võimas? Kui vastus on jah, siis tere tulemast vaatama Autoneti tänast proovisõitu. Kõik koeravidajad teavad muidugi sellist terminit nagu alfa-isane. See RAM 1500 5,7 liitrise Hemi V8 bensiinimootoriga autode seas vaieldamatult seda on. Mootori puhul ütleb juba see märk Hemi praktiliselt kõik ära. Tegemist on ikooniliste mootoritega. Antud juhul 5,7 liitrine V8 annab välja 395 hobujõudu ja üle 550 newtonmeetri pöördemomenti. Piisavalt selleks, et ka see suur kast panna ääretult sportlikult liikuma. Ma disainil väga pikalt peatuma ei hakka. Esimene pilk auto ütleb, et tegu on täieliku machoga. Ja kuna RAM tuleb meile Ameerikast, siis otse loomulikult on tegu sealmail väga populaarse keretüübiga ehk kastiautoga. Ma mainiks veel ära ühe pisikese nüansi. See auto on võimeline tirima üle 4,6 tonnist järelhaagist. Euroopas kahjuks on lubatud maksimumiks 3500 kilogrammi, kuid ka see on ju väga-väga suur haagis. Seoses kastiautodega ma olen alati mõelnud, et universaal on ju palju praktilisem, et kogu see näin, mis siin jääks vaba õhu kätte, oleks seal vihma ja muude ilmastikoludest kaitstud. See küsimus jääb mind kummitama tegelikult ka siin, kuid siin on tehtud päris lahedaid nõkse kasutatud selleks, et kasutada põrandapinda paremini ära mingite asjade veokseks ole. Siia saab tekitada sellise sileda põranda. Selle poole me saame täpselt samamoodi avada. Ja nüüd siia avaneb sellainen päris suur ruum, kuhu võib mida iganes sisse tõsta. Et ainukene, mis mulle siin väga naljakas tundub, on see, et topsihoidjate koht on jäetud lahti. Ameeriklased on ju tegelikult teada tuntud topsihoidjate fännid, kui nad valivad aasta autot, isegi siis on seal eraldi kategooria aasta topsihoidjad. Et kuidas sa siis siin need topsihoidjad kinni katad? Absoluutselt seda ei tohi teha. Nagu te näete, on kõige parem siin taga sõita kahel inimesel. See keskmine on sellainen hädavariant, aga mõeldud on isegi nii palju, et nendel sõitjatel on olemas siin istmesoojendus. RAM on igas mõttes suur auto. Tema pikkus on peaaegu 6 meetrit, laius üle 2 meetri, telgede vahe üle 3 meetri. Ehk tegelikult maanteel on sellise autoga väga mugav sõita. Talvistel teedel, nagu meil täna on välja pakkuda, jääb küll RAM pisut hätta. Seda sellistel põhjusel, et tegemist on ikkagi 395 hobujõu ja 560 newtonmeetriga, ehk nii kui veidikene gaasipedaali vajutada, nii tahab tagumik käest ära minna. Noh, kogu raskus on veel ees ka, tagaots on hästi kerge ja pole ime. Ehk tegu on selliste standardsete libedasõidu nippidega, mida selle auto juures tuleb väga silmas pidada. Kui RAM libedal väga hästi nagu minnates toime ei tule, siis siin on tegelikult üks väga vahva lahendus, mis on eeskätt mõeldud just külmadesse kliimadesse. Nimelt on see, et kui väljas on temperatuurid miinuses, siis nii kui auto käima panna, nii lülitub sisse juhiistme soojendus ja roolisoojendus. Ja need mõlemad toimivad väga kiiresti, ehk juba paarkümmend sekundit pärast sõidu alustamist on tunda, et seljatagune läheb soojaks ja käe all on ka rool juba soe. Ja kõige naljakam asi, mis minu siin auto juures on see, et siin kui ühtlase kiirusega sõita, mootorist lülitatakse pooled silindrid välja, siin näidikupaneelid hakkab põlema tuli Eco. Eco. Meil on 5,7 liitrine V8, mis Eco siin olla saab. Who the f*** cares? No, tegelikult ka, eks ole. Nii siis selline ongi RAM 1500. Kui me paneme ta skaalale mõtetu tillipikendus kuni väga vinge auto, siis mina paneks ta sinna otsa päris tipu lähedale. Ma absoluutselt kiljun vaimustuses selle auto sõiduomaduste üle. Aga meie näeme teiega juba järgmises saates. Seniks nägemist.